Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye yaragendeye kuri wa gatanu igenekerezo rya 26 Ruhumi 2021 ishure shingiro rya Buburi ku mutumba wa Kibimba, komine Giheta n'intara ya Gitega, aho yari yagiye yitwaje agakemanyi k'ibikoresho vyo gusahiriza iryo shure bigizwe n'intebe z'abanyeshure 100, imashini nyabwonko imwe izofasha kubika amadosiye hamwe n'ikarato 11 z'ibikoresho vy'isuku vy'abigeme n'abakenyezi bakoresha mu gihe bari mu kwezi. Ivyo bikoresho bikaba vyatanzwe n'ishirahamwe Fondation Bonne Action Umugiraneza risanzwe rirongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Nk'uko twama twifuza iterambere mu banyeshure, iterambere mu miryango, iterambere mu gihugu. Burya umunyeshure yicaye ku ntebe neza yagukiwe arakurikira neza mw'ishure. Ico nico catuzanye ngaha. Twariyumviye tuti irya shure ni rishasha, mwumvise ko badondaguye ibibuze, ivyo birumvikana, ntawuvuka rimwe ngo wuzuye ingobyi, bizoza biraza buke buke gushika vyose bitungane. Niyo ntumbero yo twabazaniye intebe 100 zo kwicarako, mashine nyabwonko imwe. Nk'umuvyeyi yavyaye arazi ibikunda kubangamira abana b'abigeme. Hariho abana iyo ukwezi guserutse bagira amakanya ko bati: "None tubigenza gute?" Bikaba ari inyanduruko yo gusaba mu ishure kubera babuze udukoresho bakoresha. Nabo nyene rero ntitwabasiga inyuma, twabazaniye udukoresho twabo, amakarito 11. Mutakwirwa muzoraba uwo mutuma b'aba tantine banyu kw'ishure baze bambwire ndabongera. Ijambo ryiwe, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi yamenyesheje ko yitayeho iterambere ry'urwaruka n'abakenyezi, ari naco gituma yaje yitwaje agakemanyi kagizwe n'ibikoresho nkenerwa ku ndero y'urwaruka no kw'isuku ry'abigeme, ndetse akaba yaciye aja kuraba n'umurima w'ishirahamwe ry'abakenyezi b'abigisha bagiye inama yo gusibura imisozi mu kuhatera imfungurwa nk'imboga n'ibindi. Ibituraje ishinga mu iterambere ry'urwaruka, iterambere ry'umukenyezi, ari naco gituma mwabonye twaciye hajyanye barimye amashu. Turabateye intege kwigoro mwagize kandi no kwishaka muri kumurerekana ryo kurwanya inzara no kurwanya ubukene, na cane cane wa mugambi wo kuvuga ko umunwa wose uronka ico urya, umufuko uronke amahera. Muri mu bavyumvise kare, muraho gushigikirwa. Mu kurangiza, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi yahamagariye abanyeshure bose kugira isuku ku mibiri yabo no mu vyambagwa, na cane cane abigeme, kugira ngo bige neza. Ndabahamagarira abana b'abigeme kugira isuku. Ni ibisaba isuku, murabizi, kugira mwige neza bisaba kuba ufite isuku. N'iyo misore mwigana nawe nyene ihamagariwe kugira isuku, kumesa impuzu bambara, kumwa umushatsi w'umukobwa. Isuku riraba abahungu, riraba n'abakobwa, twese biraturaba. Rero muze mudukoreshe neza. Amategeko ndazi ko mubizi.